Vinaka na vakarorogo tu mai na mataka nikua, ni rogo ni veivakamarautaki kei Misa Lopo. Ni yadra ni sa bula vinaka na sere qo ni sa na dua tiko kina na vakarorogo tu mai. Tu na sele, tu na sele. Ni sa bula, o yau Mr Ben. Kei Lopo. Namaki keirau ena veimataka Moniti ki na Vakaraubuka mai na 6 ki na 9 ena Bula FM. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Vuqa tale na itukutuku e sa basika tiko mai me baleti iratou na ilawalawa ka ratou gadreva tiko me vakavurei na tiko yavavala. Era a vaqarai tale tiko na vo ni lewe ni vanua, e vakabauti ni ra sema tale tiko ga ena veibeitaki oqo. Sa vakadeitaka mai o turaga ni ovisa Henry Brown ni se sega ni kune na iyaragi ka tukuni ni ratou ciqoma na ilawalawa oqo, ia se toso tiko ga na veivaqaqai. E rau rairai ena mataveilewai mai Tavua edai o Isaia Rayagadriu kei Samuela Nabeni. E vakabauti ni rau oka tale tiko ga na lewe rua oqo ena veibeitaki ni kena vakavurei na tiko yavavala. Rau sa tori tiko vakavesu ena gauna oqo, ka na qai rogoci tale tiko na nodrau kisi ena ika-26 ni siga ni vula oqo ena mataveilewai mai Rakiraki. E sa solia na nona veivakadeitaki o Voreqe Bainimarama na iliuliu ni noda vanua me da kakua ni lomaleqataka vakalevu na lewe ni vanua na nodra gagadre eso me baleta na vakavurei ni tiko yavavala. E tukuna na veika oqo o Bainimarama ena gauna e vosa tiko kina mai Tavua edai, ka kaya ni taqomaki vinaka tu na noda vanua mai na veisasaga vaka oqo. E tomana na iliuliu ni matanitu ni sega ni dodonu me da yavalati ena vuku ni nodra ivadi ca eso era gadreva na tiko yavavala. Ki na qito, eratou sa nanamaki tiko na cauravou mai Marisi ni na dua na qito kaukauwa eratou na vakaraitaka na cauravou ni Ratu Kadavulevu. Oqo ena vuku ni sotasota ni fainala ni Coke Zero Deans ka na vakayacori tiko ni mataka. Ni iotioti ni gauna e a laveta kina na koronivuli mai Kaunikuila na icocovi, oya ena 1978. Erau na sota tiko na koronivuli e rua ena ivakatagedegede ni yabaki 18, ni vo e 10 na miniti me 4 na kaloko ena yakavi ni mataka mai na ANZ Stadium e Suva. Mai cava i keri na vakaleleka ni noda itukutuku, me yacova na noda gauna ka tarava, ni kalougata tiko ena mua ni macawa oqo. Ia ni vakarorogo tiko mai ena Radio Fiji One, totoka tu na draki ena gauna nikua, nuitaki ni o ni na duavata tiko mai ena noda gauna oqo, me yacova ena 2 ena noqu veiqaravi ena sigalevu nikua. Ni sa bula vinaka, o yau o Nai Kamanalagi, namaki au ena veimataka mai na 9 ki na 2 ena veisigalevu mai na Moniti ki na Vakaraubuka ena Radio Fiji One, na domo i Viti, voqa ni veiyanuyanu.